Eng Reesentech. Ah, ja. Bau von größter Bedeutung für die Bewohner von Recht. Sie bauten ihre Häuser aus dem blauen Stein und fertigten Alltagsgegenstände daraus. Die besonderen Eigenschaften des Schiefers machten ihn in der ganzen Region berühmt. Sogar aus Tirol wanderten Steinmetze ein. Der Rechter Blaustein wurde zum Qualitätsbegriff. Dem häuslichen Gebrauch und dem Bauwesen. Recht. Die Markgraf aus Recht in Auftrag. Der dabei von den Freiwilligen, falls möglich, möglichst Gewinnt. Und hat Nee. Dir huet keen Hochbiesel. Fahren mol Tschüss. Tschüss. Si ça devient sérieux un jour, bah, on a qu'à le goût. Alors là, euh, qu'est-ce qui se passe Et eh ben là, en fait, euh, on fait un front Ça, ça servira à transporter. Alors, notre quarantaine a bossé ici. L'embouteillage, comptez 4, 5, allez, 5, 6 personnes. Vous faites tourner couper les liens entre les molécules de la vie. Un gros paquet de molécules que les gens vous avez bien les ça avait bien aussi porté la Le processus de photolyse est On va voir ça Saccharomyces cerevisiae. Bleu, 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 bleu. Kéideng, si mer hei zu Kéideng? Kéitchen. Kéitchen.